الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن سهل بن حنيف, lan saking Sayyidina Sahal bin Hunayf. Radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Sahal bin Hunayf. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satemene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. "من أعان مجاهدا في سبيل الله أو غارما في عسرته أو مكاتبا في رقبته أظله الله يوم لا ظل إلا ظله." رواه أحمد. Man utawi sapane wong iku a'ana lamun nulungi sapa si man mujahidan nulungi wong kang perang fi sabilillahi ing dalem negakaken utawa mbela agamaning Gusti Allah. Au ghariman utawa nolong ing wong kang duwe utang, fi usratihi ing dalem keadaan kerepotane si gharim, kangelane si gharim. Fi usratihi ing dalem keadaan angele si gharim. Fi usratihi ing dalem keadaan kangelane si gharim. Au mukataban utawa nulung ing budak mukatab. Au mukataban utawa nulung ing budak mukatab, budak yang merdeka dengan cara membayar kepada majikannya dengan cara mencicil. Au raqabatihi utawa nulungi ing ngelunasi awake mukatab. Au raqabatihi utawa fi raqabatihi ing dalem ngelunasi awake mukatab, adallahu mongko mesti bakal napa niku ngaup-ngaupi hu ing man sapa Allahu Gusti Allah, yauma la dhilla ing dalem dina ora ana aup-aupan iku maujud, illa dhilluhu anging pangaup-ngaupane Gusti Allah, adallahu mongko bakal paringi aup-aupan sapa hu ing wong sapa Allah Gusti Allah, yauma la dhilla ing dalem dina ora ana napa niku aup-aupan niku maujud illa dhilluhu anging aup-aupane Gusti Allah. Rawahu nyeritaken hadis sapa Ahmad, Imam Ahmad. Wa sahhaha lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Al-Hakim, Imam Hakim. Dari Sayyidina Sahal bin Hunayf radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Barang siapa yang membantu, menolong, mempersiapkan mujahidan, orang-orang yang berjihad fi sabilillah, di dalam menegakkan, membela agama Allah, au ghariman, atau membantu orang yang mempunyai hutang dan tidak mampu membayarnya." Al-gharim alladzi yaltazimu ma dhaminahu wa takaffala bihi wa yuaddihi. Orang yang mempunyai tanggungan, sedangkan orang tersebut tidak mampu membayarnya. Au mukataban, atau membantu kepada mukatab untuk melunasi hutangnya si mukatab, cicilannya mukatab. Adallahu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan perlindungan kepadanya, yauma la dhilla illa dhillu, di hari tidak ada perlindungan kecuali perlindungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ bagian dari manossa sè pagghi' neng dina kiamat, di saat ada op-aopan kajhâbhâ op-aopanna Ghustè Allah. Adâ' kajuwân, adâ' bangunan, Adâ' tempat sè bisa berteduh dâri panassa apoy, dâri panassa napa arè saat nèka, kecuali orèng-orèng sè èberri' pertolongan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya napa? Yakni adhallahullahu ta'ala yaumal qiyamah yauma la dhilla illa dhilluh alladzi yakhluquhullahu azza wa jalla, li'annahu fi yaumil qiyamah ma fi bina wa ma fi bina wa la asjar wa la jibal tudhillu syams fawqa ru'us wa la fi ma yaqi minha illa dhillan yakhluquhullahu azza wa jalla fayudhilluhu ala man yasha. Neng dina kiamat nèka tadâ' bangunan sama sakalè. Ma fi bina wala asjar, tadâ' bangunan, tadâ' kajuwân, wala jibal, tadâ' ghunong sè bisa memberikan opa-opan. Asy-syamsu fawqa ru'us, sedangkan arè è attassa persis, è attassa cèthak. Wala fi ma baqiya minha illa dhillan yakhluquhullah. Adâ' apa-apa sakalè. Kecuali opa-opan dâri Ghustè Allah sè pajhât ècipta'aghi bân khusus kaangghuy orèng may yasha sè èkarebbhâghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra orèng sè bhâkal ollèya perlindungan, pangaop-ngaopan dâri Ghustè Allah? Sè partama èngghi panèka, nah, orèng sè partama, "Man a'ana mujahidan fi sabilillah," orèng sè senneng membantu dâ' orèng sè membela aghâmana Ghustè Allah. Ta' osa noro' aperrang sampèyan. Ta' osa noro' aperrang. Membantu mempersiapkan apa sè dhâddhi kabhutowanna si mujahid ghellâ', cokop. Nah, baik dari peralatan perang, perbekalan, obat-obatan, kendaraan. Napa sè èbhutoaghi bi' orèng sè ajihad ghellâ'? Maka orèng sè membantu orèng laèn ajihad fi sabilillah nèka hanya sekedar membantu, hanya membantu. Nolongin sakonè'. Nah, sè dhâddhi pertanyaan kaangghuy panjhennengngan, apa sè kaangghuy aghâma dâri ghulâ bi' sampèyan? Perrang la enjâ'? Apa terros? Ghulâ sampèyan perrang la ta' aperrang? Membantu dâ' orèng sè aperrang, ya enjâ'. Lah terros apa untuk aghâma nèka? Berbuat napa kaulâ bi' sampèyan dâ' aghâma nèka? Bhender aghâma ta' mènta bantuan, Allah Ta'ala ta' memerlukan bantuan, pertolongan, enten, tettep èbhânto, ta' èbhânto, Islam tettep mennang. Lah, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' kasempatan dâ' kaulâ bân panjhennengngan untuk menegakkan agama nèka li'i'la'i kalimatillah. Sè andi' pèssè bi' pèssè, sè andi' tenaga bi' tenaga, sè andi' dana bi' dana, sè andi' pèkkèran bi' pèkkèran. Terus apa kontribusi kita untuk agama nèka napa? Terus neng-neng dâ' rè untuk agama. Adâ' usahana sakalè untuk agama. Bukankah sampèyan usaha untuk kepentingan pribadi? Terro andi' rowa usaha alako, terro sehat usaha nyarè obhât, terro rowa, terro rèya, terro rowa usaha. Lah, untuk agama nèka kamma kontribusi kita nèka? Sehingga seakan-akan agama nèka ta' èpertanya'aghi, paghi' enten, tettep ètanya'aghi bi' Ghustè Allah. Bâ'na èberri' kemampuan èlmo, terros tapè bâ'na ta' ghellem membantu. Bâ'na ta' ghellem ngajhâk orèng, bâ'na ta' ghellem, la, jihad kaulâ bi' sampèyan nèka samangkèn nèka bânnè jihad moso rang-terrangan moso sanèka pon rèpot ponan. Ta' bisa membedakan kamma lawan, kamma kawan nèka ponan neng akhir zaman nèka. Oh, rèya moso. Mon moso ghenna nunggu peddhâng, nunggu peddhil kan nyaman. Mangkèn nèka musuh dalam selimut. Hah? Ta' ètemmo. Mosona juba'an kèya. Mosona sarongan kèya. Karena orèng ngrosak Islam nèka kalabân cara Islam mangkèn. Hah? Ngrosak Islam kalabân cara Islam. Mon la ghenna masjid èbom kan la ghenna. Pondhuk èbom, pondhuk èparosak, la ghenna pon bâdâ mosona, arèya ta' ètemmo. Mosona kalambhiyân potè kèya. Dhâddhi nyaris tak bisa dibedakan. Mereka tahu cara untuk menghancurkan agama nèka, mereka tahu persis. Arèya mon è bâdâ iyâ rammè. Carana mengangkat orèng-orèng sè bisa dikendalikan oleh mereka. Orèng-orèng sè pajhât ta' endâ', ta' senneng Islam nèka mon jhâjâ, mon jaya. Islam nèka ta' senneng mon Islam nèka kowat. Ta' senneng ommat Islam nèka mon bersatu, ta' senneng Islam nèka mon kompak. Harus rè jhâ' sampè' bâdâ persatuan bân kesatuan ommat Islam rè. Macem-macem ponan carana. Saya ngaghuli bi' sampèyan nèka untuk aghâma nèka sobung. Anolong pon enjâ', membantu dâ' orèng sè jihad pon tadâ'. Jhâ' alergi dâ' kata-kata jihad. Islam nèka ta' pernah mengajarkan menyerang, Islam nèka ta' pernah mengajarkan bunuh diri, enten. Bânnya' cara untuk membela aghâma nèka, kalabân tenaga, kalabân dana, kalabân pèkkèran, kalabân apa sè andi' kamampuan kaulâ bân panjhennengngan. Paling tidak pon bâdâ pemasukan untuk membela aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Islam ta' parlo èbhânto, èngghi pancèn. Pangèran ta' parlo èsembhâ terros, ta' osa nyembhâ Pangèran. Allah Ta'ala ta' bhuto dâ' ibâdâna manossa, terros ta' osa ibâdâ. Nèka kan oca'-oca'na orèng-orèng sè ta' senneng mon orèng Islam abhânto ka aghâmana. Islam ta' osa èbhânto. Pangèran ta' osa èsembhâ, èngghi bhender. Terros ta' osa nyembhâ ghuli sampèyan. Aghâma ta' osa èbhânto. Lah terros èberri' kamampuan lebbi kantha rèya untuk membantu aghâma rè kemma? Kanjeng Nabi aperrang, saghâmè' sampè' 27 peperangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat perrang, jihad. Apakah Kanjeng Nabi rè ta' mampu langsung mènta ka Ghustè Allah, "Ya Allah, paancor orèng-orèng kafir. Ya Allah, paancor orèng-orèng sè ta' norot ka ajhâghân dân kaulâ"? Enten. Nah, oleh karena ka'dinto, orèng sè membantu dâ' ka napa nyamana orèng sè ajihad fi sabilillah, membela aghâmana Ghustè Allah. Nah, nèka adalah dalil ala azmi ajri hadhil i'anah liman dzukir. Nah, nèka adalah sebuah dalil atas besarnya pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang membantu orang-orang yang tersebut nèka. Sèra? Pertama, orèng sè ahli, sè senneng membantu dâ' ka mujahid, orèng-orèng sè aperrang è dâlem negghâ'aghi, membela aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' parlo èbela, la dâ' remma mè' ta' parlo èbela. Nèka orèng-orèng sè ta' senneng dâ' ommat Islam nèka mon mapan, mon kowat, mon kompak. Ya. Mon ghuli bi' sampèyan ahli nolong, ahli membantu, apa kaparloanna, apa kabhutowanna, èbhânto bi' ghuli sampèyan. Anèka ghu-lagghu, adhallahullahu yauma la dhilla illa dhilluh, bakal mendapatkan pengayoman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ pa-opan pagghi' neng dina kiamat sè tadâ' la bina, wala syajar, wala jibal, adâ' bangunan, adâ' kajuwân, adâ' ghunong sè bisa aberri' pa-opan. Sedangkan wasyamsu fi ru'usihim, sedangkan arè è attassa cèthagghâ manossa sa'at nèka, sèra sè bisa masalamet? Sobung, kecuali man a'ana ala mujahid fi sabilillah, orèng sè senneng abhânto dâ' ka orèng-orèng sè membela aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, au ghariman fi usratihi, atau membantu orang yang sangat dalam keadaan sangat tidak mampu untuk membayar hutang, gharim. Pajhât la adâ' sè èbâghiyâ, terros abâ'na aotang bânnè karna aotang ghellâ', karna mon ta' otang matè. Engko' mon ta' aotang ta' ngakan, engko' mon ta' otang ta' bisa mellè obât, ta' bisa atamba, matè engko'. Bânnè aotang polana ngrèyèn sepeda montor. Bânnè aotang karna polana mècè' bungkona. Terros madhi ta' kellar nyaor, ya bungkona bhâi sita. Sepeda motor bhâi kala' mon bânnya' otangnga. Anèka wa nèka dâlem kabâdâ'ân gharim, kabâdâ'ân adâ' pa' ta' andi' pa-apa, bilân aotang pajhât karna terpaksa mendesak. Nolong dâ' orèng sè, apa nolong? Mungkin kalabân cara membebaskan orèng sè andi' otang, kalabân nangghung otangnga orèng sè andi' otang sè ta' kellar nyaor. Apa can ko'? Engko' sè nyaora. Atau dengan cara menunda untuk pelaksanaan pembayaran hutang. Mesthèna tangghâl rèya, karna orèng ghellâ' ampon ta' mampu, èberri' masa tenggang polè, èberri' masa untuk napa nyamana, untuk kellar nyaor, ghi' èberri' bâkto polè. Ya wis, sataon aghi', sabulân aghi' mampu. Ta' kowat, 2 bulân aghi' ghi' ta' mampu, ghi' ta' kowat, satengnga taon, sataon insyaallah. Èbhânto kalabân cara diperpanjang bâktona, masa jatuh tempona. Nèka pon cokop nolong kaangghuy orèng sè gharim, kaangghuy orèng sè ta' mampu nyaor otang nèka. Dhâddhi lakon orèng kona nèka sanèka. Ya berrâ' pajhât. Mangkana ngotangè nèka ghânjhârânna lebbi rajâ tèmbhâng sodako. Kadhâng-kadhâng orèng ngoca', "Engko' tèmbhâng ngotangè nang aberri'." Èngghi. Pajhât rajâ ghânjhârânna orèng ngotangè nèka. Polana bâdâ peggel lho. Tolong. Ding katemmo ta' tolè, taghi ajo ngamok. Duh, mon tao dâ' iyâ engko' la ngo' aberri' tèmbhâng ngotanganna. Salama pèssè nèka bâdâ neng orèng, salama nèka malaèkat mènta'aghi sapora dâ' ka Ghustè Allah kaangghuy orèng sè èotangè. Èngghi tettep ètaghi, tettep taghi. Kèng mola ta' nyaor. Adâ' sè èbâghi, engko' masih èpacola tang cèthak, ko' adâ' sè èbâghi. Moso' macola cèthak. Ètambâi okom, sala lèlang pèssèna ghi' èokom. Bâdâ orèng ètaghi pèssèna engko', kemma can la ano, la abit bân-bânnya. Ko' adâ' sè èbâghi kaulâ pon sobung. Nyo'ona napa sampèyan dhi kaulâ? Masih ghârighi' èbâghi, kenapa? Ngaghârighin bâ'en. Ta' kennèng kakan, ta' kennèng èpalappaè. Nah. Semakin rajâ otangnga terros èbebasaghi bi' sampèyan, mon karo nè'-kènè' ghi', ya biyasa. Bârâmpa otang? 20.000. Lah, la ta' osa nyaor. Ya biyasa. Bârâmpa otang? 20 juta. Oh. Enjâ'. Mon-temmon ghu-lagghu neng pengadilan akhirat. Mergana berrâ' ra ollè pa-opana Ghustè Allah. Nèka karo ollè 15.000, pa apa ta' cè'-kècè'. Andi' otang 10.000, andi' otang 5.000. Dinah la èbebasaghi bi' engko' la ghu-lagghu malè ollè pa-opan. Ya tao pancet, pancet panas karo 5.000. Sè dalam jumlah besar, orèng ghellâ' pajhât la bânnya' otang terlilit hutang. Ya, marghâna jhâ' neng-senneng aotang. Jhâ' neng-senneng aotang. Sampèyan mon nemmo otangan, nemmo rejekkè, wa apa? Alhamdulillah, rejekkè nomplok apa? Nemmo otangan nyanggep rejekkè. Mangkana orèng kona nèka ta' ghellem aotang mon ta' pèt-kepèpèt. Ghânèka. Mon ta' otang, akal ta' odi', can. Hajâ ta' jhâlân pèkkèran. Duh, jhâ' è dimma ra bâdâ orèng. Cem-macem mongghu. Iyâ, orèng abâ'na mau dâ' iyâ nè jiyâ. Hajâl, ngi, ngi, tao-tao. Ngi, jhâ' ta' kecca' kaulâ enten, ta' kecca'. Kè mola pajhât la ta' bhuto. Rèng kaulâ bi' sampèyan nèka mon cokop karo ngakan sapèrèng du pèrèng, sabârâmpa rajâ'ân tabun bâ'-abâ'ân nèka. Kèng toma'an nèka lho. Sè ta' lem potos. Ghâli lobang, tutup lobang. Lobâng marè tutup, alobâng polè, alobâng polè. Akhèrra bânnya' lobâng. Bhender tutup lobang, ghâli lobang, tutup lobang nèka nyamana. Ghâli lobang, tutup lobang. Maksudda, otang dinna', otang dissa saoraghi dinna', otang dissa saoraghi dinna'. Leng, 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 dâ' polè, pertama polè. Otang polè, saoraghi polè. Terros dâri A sampè' Z, dâ' A polè. Dhâddhi odi' la sampè' matè, tetep matè dâlem kabâdâ'ân andi' otang. Nah, dhâddhi nomer 2 nèka, napa? Èngghi panèka, a'ana ghariman, membantu dâ' orèng sè gharim, fi usratihi, dalam keadaan angèl, dalam keadaan repot, dalam keadaan sulit. Usaha la marè. Marè usaha. Juwâl ka'issa' ta' hasèl, usaha alako nèka ta' hasèl, juwâl pon tadâ' jhâlân ponan. Bhândhâ la tadâ', usaha ro la marè kabbhi, terros dâ' remma, ghi' dâ' remma ponan. Cè' pon la usaha, bânnè ta' usaha. Nah, terros bâdâ orèng abhânto, pon. Ibâdâna sampèyan pateppa', bâbânnya' atobhât ka Ghustè Allah, otangnga sampèyan abâca'an ghulâ. Wah, bârâmpa otangnga? 10 juta. Oh, rèya, Pak. Hah? Ghu-lagghu bhâkal ollè pa-opan ghu-lagghu nèka. Nah, rèpot coma. Ghi merghâna. Ghi mon bâdâ ghulâ otangnga dâggi' saoraghi mon sampèyan terro ollè ghânjhârân rajâ. Nomer tello', sèra ghi panèka orèng sè membebaskan budak mukatab. Ah, nèka karena bab akhir dari bab budak mukatab. Membantu melunasi otangnga, tangghungnga si budak mukatab untuk memerdekakan abâ'na dhibi'. Wis, abâca'an engko' la. Bâ'na merdeka, abâca'an engko'. Engko' sè ngalunasna otangnga bâ'na ka jhârâghânna bâ'na. Wah. Nèka, ya. Nah, nèka adalah, napa nyamana, perbuatan, tiga perbuatan nèka adalah perbuatan sè terpuji, perbuatan yang sangat terpuji. Mungkin saat mangkèn nèka membantu orèng sè andi' otang pon rèpot ponan. Membantu dâ' orèng sè aperrang ampon justru dhâng-kadhâng cenderung membenci, cenderung alergi dâ' ka membela aghâma nèka. Seakan-akan abâ'na cè' bhendherra sanèka. Napa aghâma parlo èbhilâ? Napa membela Ghustè Allah, membela aghâmana Ghustè Allah? Dâ' remma. Allah Ta'ala ta' mènta pembelaan, coma aberri' kasempatan. Kemma orèng-orèng sè èberri' kamampuan untuk membela. Lah, jhâ' terkecoh bi' oca'na orèng nga' nèka. Allah Ta'ala ta' bhuto èsembhâ, terros ta' nyembhâ ghulâ sampèyan ka Pangèran. Allah Ta'ala ta' parlo èbhânto, terros Allah Ta'ala ta' parlo ètolong, terros neng-enneng ta' berbuat untuk aghâma. Nèka oca'-oca'na orèng sè ta' senneng ngajhâlâng Islam nèka mon jhâjhâ, Islam nèka mon mapan. Nah, termasuk di antaraèpon songghun bânnya' napa kalakowan atau amalan sè ghu-lagghu dening Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng ghellâ' bhâkal èbâles, èberri' pa-opan. Moghâ-moghâ padâ salamet kaulâ panjhennengngan. Di antarana orèng sè ahli sodako. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kullu mri'in fi dhilli shadaqatih yaumal qiyamah." Setiap manusia fi dhilli shadaqatih, orang tadi itu akan berada di naungan sedekahnya yaumal qiyamah. "Kullu mri'in fi dhilli shadaqatih." Setiap manusia akan berada di naungan sedekahnya yaumal qiyamah. Sabârâmpa sedekana sampèyan, èngghi nèka ghu-lagghu sampèyan berarti pon ngabây terop ghu-lagghu neng mahsyar nèka. Sampèyan ngabây pa-opan dhibi', "Enjâ' engko' ta' osa sodako, engko' ngamponga dâ' bâ'na, yâ." Iyâ, mon pajung kennengnga èampongè. Mon sampèyan kaojhânan terros bâdâ orèng apajungan nèbèng, terro ta' kapanasanna, terro ta' kaojhânanna, bisa neng akhèrat adâ'. Lha kan, anu, è ghir-pèngghirrâ nèka adâ', pas jâ wis. Pas lurus cèthak ketthok. Adâ' lebbina sakalè. Maksodda kaangghuy orèng nèka èberri' kaamanan bi' Ghustè Allah. Bânnè berarti èberri' pajung aropa pajung, enten. "Yauma la dhilla illa dhilluh," tettep arè nèka èpaaman kaangghuy orèng sè salamet. Adapun orèng sè laènna ngarassa'aghi panassa arè. Mon orèng sè salamet èjâgâ bi' Ghustè Allah, bânnè berarti èpapolong neng sèttong tenda, sanèka arè orèng ahli sodako sampè' tenda. Ko' lèbât dhi-budhi, Bang, ko' lè nyolono'a ko'. "Kullu mri'in fi dhilli shadaqatihi yaumal qiyamah." Sabârâmpa èngghi mon sampèyan semakin bânnya', semakin cellep sedekana. Mon karo ghung-nangghung nè'-saghunè' sedekana, yâ, yâ sowab ghi' nangan. Ta' panas kèng sowab, moso' senneng. Hah? Sampèyan mon bâdâ acara dhuk-beddhuk, bâdâ terop pakèng sayang dâri terpal. Panas adâ' angèn, ghi' ta' aman. Bânnya' cellep. Bâr neng ruangan, semacam bâdâ è dâlem ruangan, grèssanna bâr neng dâlem ruangan sè cellep, sè ber-AC. Ta' èberri' rasa tako' bi' Ghustè Allah. Ta' èberri' rasa kabâter dhinèng Ghustè Allah. Dâ' remma? Sedekah. Ya, membantu orèng sè mbutuhaghi bantuan. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Di antarana bâdâ pèttong orèng sè paghi' neng akhèrat neng kanto èsebbhut tello' orèng. Sèra orèng sè membantu orèng dâ' sè perrang membela aghâmana Ghustè Allah. Nomer dua, orèng sè membebaskan otangnga orèng di saat orèng ghellâ' dalam kabâdâ'ân sulit untuk membayar hutang. Sè nomer tello', membebaskan budak mukatab. Adapun pèttong orèng nèka neng hadis laèn, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, pèttong golongan sè bhâkal ollè pangaopan dâri Ghustè Allah di saat adâ' op-aopan kecuali pangaopna Ghustè Allah. Imamun adilun, pemimpin sè adil. Mangkana pejabat nèka saongghuna bâdâ kesempatan untuk meraih nga' nèka, sokor adil. Sokor betul-betul membela rakyat kecil. Mon ghi' nyalon, wis mèkol pacol. Dhing la dhâddhi mèkol brand, pedhili kabbhi, ètemba'è kabbhi. Nyalon neggu' lempak sè èpèkol. Dâ' sabâ ca'an, ablothong. Membasmi werreng. Kèng mon la dhâddhi ra'yatta sè èbasmi. Adilun, imamun adil, wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Sè nomer dua èngghi panèka pemuda nasya'a sè semangat fi taatillah, sè tumbuh berkembang è dâlem taat dâ' ka Ghustè Allah. Mon la wa-towa jâ taat ta' ghawo'. Dâmma'a. Ahli dâ' masjid ta' ron-toron, bârâmpa omor, 65, 75. Iyâ la wis, sakejjhâ' aghi' jâ la. Ta' abit. Bâdâ kana' ngodâ di saat nafsu menggelora, di saat abâ' nafsu birahi sè ca'na no masa muda adalah masa sè berapi-api, tapè èghuna'aghi untuk belajar, untuk ngafallaghi pelajaran, untuk dhâddhi orèng sè semangat è dâlem ibadah. Nèka sè èbângga'aghi dhinèng Ghustè Allah Ta'ala pon bangga dâ' kana' ngodâ sè semangat è dâlem ibadah. Mon la wa-towa, adhu, amma sè orèng ta' bangga, Pa'. Neggu' tasbih tok. Iyâ, jhâ' la pèkon dâmma. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Nomer tello', orèng sè atèna selalu terkait, terikat kalabân masjid. Mon entara jhâlânan, ya mestè sè èpèkkèr masjid kadâ'. Abhâjângnga dimma dâggi' dhuhur, abhâjângnga dimma dâggi' asar, masjid dimma sè ètojjhu. Songghun masjid bi' gerejana bânnya'an masjid. Sampèyan neng Kecamatan Rembang adâ' gerejana. Masjid itu bânnya', cuma essèna rang-rang. Nyarè gereja ta' nemmo sampèyan, masjid malolo. Nah, atèna sè terkait kalabân masjid. "Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaih wa tafarraqa alaih." Dua orang yang saling mencintai karena Allah. Asemma', karena asemma'an ghellâ' terro dhâddhi orèng sè semma' ka Ghustè Allah. Engko' ghâna kanca bi' orèng rèya, engko' semakin semangat ibadah, semakin semangat belajar, semakin semangat è dâlem. Ah, kanca bi' orèng rèya engko' ma' tamba ta' kenceng ibadah. Ya, maka orèng nga' nèka berarti napa? Saling mencintai karena Allah Subhanahu, saling mencintai karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè karena polana èberri' otangan. Bânnè polana abâ'na ghellâ' nyanyè ètraktir, ollè traktiran, bânnè. Engko' akanca orèng nyaman, èbher nyaman engko'. Roko' lancar, ngakan lancar, bânnè. Dâggi' mon adâ' pa-apa ta' semma' polè jâ la. Mon adâ' PKP kah, semma' dâ' jiyâ. Ya. "Wa rajulun da'athu imra'atun dzata mansabin wa jamalin faqal, 'Inni akhafullah.'" Orèng sè èajhâk bi' orèng binè' sè raddhin, sè andi' kadhudhughân, soghi. Ko' terro dâ' bâ'en, "Inni akhafullah," cè'. Rèya. Ya, apa kowatta terutama? Mon bâ'-jubâ', iyâ bhâi kowat, saporana. Jhâ' ghellem, nolè pon ta' tolè. Iyâ rèng towa. Puh, mon pas sampè' mangkèn orèng binè' ghellâ' Dzata mansobin, andi' kedudukan, wanita terpandang. Ya, wa jamalin, raddhin. La wèlo, Pak, la wèlo. "Ustad, lagi di mana, Ustad?" Loh. Pakelepek ongghu. "Ada apa? Siapa ini?" Kerrèng. "Nah, Ustad, mau curhat, Ustad. Curhat dong, Ustad." "Oh ya, saya begini, begitu, begini, begitu." Dah, dan. "Boleh ndak telepon, Ustad?" "Telepon." "Oh iya, ndak apa-apa. Ustad ta' aromasa aman." "Iya, ada apa?" "Ya, boleh ndak video call, Ustad? Ya, penasaran aja sama Ustad." "Oh iya, ndak apa-apa. Saya juga nganggep anak sama sampean kok. Ndak ada apa-apa." Video call. "Maaf, Ustad, kerudung lagi jatuh, Ustad." "Oh, ndak apa-apa, ndak apa-apa." Mulai buka kan sakonè'. "Oh, bari daru anu, Ustad, maaf, Ustad, ini pakaiannya ndak senonoh, Ustad. Dari kamar mandi." "Oh, ndak apa-apa." Ustad, ah, dia toh. È-screenshot bi' sè binè', celem, celem, celem. Marè potos, Ustad ètelpon polè. "Mon sampèyan ta' transfer ke saya, foto sampèyan ta' sebar. Sampèyan sudah video call, mowana sampèyan nabla' ke dinna'." Dâ' remma molaè dâ'. "Sebentar, sebentar. Awa, awa, wa, wa." Makana jhâ' ghrumowan sampèyan. Bânnè kèng dhâng-kadhâng modus nèka, Pak. Ya. Kaulâ masih ètelpon sanèka. "Binèna orèng apa enjâ'?" "Bânnè." "Ghellem binèna enjâ', mon ta' ghellem ya wis, nah, ya, deh." Ruwet. Bânnè jhâmanna la. Dâmma dâ'-ghendâ'na pon dina waruwai. "Ghellem enjâ', bân?" "Anu, wong ta' ghellem wis, jhâ' sangasè wis, jhâ' waruwai." Lah iyâ, kodhu tegas. Binèna orèng, wis, curhat dâ' sè lakè', mon andi' lakè. Soalla engko' dhibi' andi' binè, tako' mon tang binè curhat ka orèng. Sanèka. Enten kaulâ ta' andi' lakè, matè lakè kaulâ abit pon. Oh, kaulâ kèng tennang mon nelpon ka sampèyan lah. Ghellem. Anu, bo, wis, wis, ta' ghellem. Tako' ribut, wis. Bâdâ orèng èajhâk bi' orèng raddhin, soghi, tapè abâ'na ghi' ngoca', "Inni akhafullah." Engko' tako' ka Ghustè Allah. Wah, luar biasa nè, Pak. Kekuatan iman pona. Masih la asurbanan adâ'. Masih ngeleng-ngelellet surban mon la temmo kadhâ' rèya terro tao, ah. La wèlo ko. Nah, "Wa rajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu bi yaminihi, ma tunfiqu yaminuhu." Seseorang yang bersedekah kemudian menyamarkan sedekahnya, sehingga tangan kanan dia memberi berapa, mengeluarkan berapa, sè kacèr ta' tao. Jhâ' orèng, sè kacèr pon ta' tao, asadhekah bârâmpa rè ta' tao sè kacèr nèka. Apa 50, apa 100, apa 1 juta, apa 2 juta. Dâri samerra sampè' tanang sè kacèr nèka ta' ngaonèngè. "La ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu." Bârâmpa sè èpakalowar, sè diinfakkan oleh tangan kanan, sè tangan kacèr nèka ta' ngaonèngè. Ya. Karena tanang kanan nè songghuna bisa kennèng ghâbây conto. "Kun kal yadain wa la takun kal udhunain." Tanang duwâ' nèka selalu rukun. Ta' pernah rassana rebbhu'ân tanang kanan bi' tanang kacèr nèka. Congo' orèng abaris ro. Mon sè kanan maju, sè kacèr mundur. Mon sè kacèr maju, sè kanan mundur. Kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Mon adâ' bhâreng dâri tadâ'. Selalu rukun tanang nèka. Merghâna kun kal yadain, dhâddhiyâ bân nga' tanang duwâ'. Sè tanang, sè kanan, sè bhâghus, ngènom, dhâ'âr, dhâ'âr, ngènom, noding ka orèng, ghâbây tahiyat. Sè kacèr, èghâbây dâ' budi, ghâbây akèla. Iyâ ta' tao protes sè kacèr. Engko' ma' èberri' yâ-dâyâna malolo, enjâ'. Ya. "Wa la takun kal udhunain," jhâ' dhâddhi nga' kopèng duwâ'. Kopèng duwâ' nè ta' pernah akor. Mon sèttong ta' èdhing, ta' patè èdhing kèya, bâlât salajâ. CS. Onèng CS sampèyan? Coro' salajâ. Sè orèng sè asadhekka terros èsamarraghi sadhekkana. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Orèng sè tengnga malem jâgâ terros aghili, ngalocor aèng marèpatta karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka amalan sè palèng ikhlas adâ' amalan enga' orèng bhâjâng malem nèka sobung. Karna adâ' orèng tao sakalè. Mon laènna ghi' bâdâ orèng katon. Tapè orèng jâgâ malem nèka, orèng sè dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem kabâdâ'ân seppè, yakni tengnga malem nèka, khaliyan tadâ' orèng, bahkan ana'na ta' tao, binèna ta' tao. Ha? ففاضت عيناه. Mata du kalajâna aghlijir, aèng marèpat, aghili. Karna tako', dâri tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali Zainal Abidin nèka dâri segghutta nangès sampè' marèpat nèka ngecap enga' ngaè songayan sanèka. Marghâna andi' julukan Al-Bakka, orang yang selalu banyak menangis. Al-Bakka. Imam Ali Zainal Abidin radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha. Nah, nèka pèttong orèng nèka di antarana neng hadits laèn bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal aberri' pangaopan di saat adâ' opa-opan, adâ' kajuwân, adâ' napa neng mahsyar. Kecuali orèng sè èberri' kasalameddhân dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, pessenna ngabânto dâ' orèng sè menegakkan agama. Mungkin bâdâ orèng adâkwah, bâdâ orèng nyebbhârraghi èlmo, bâdâ orèng, dhâddhi, sampèyan bânto. Nah, membantuna sampèyan nèka cokop, ponan. Sangat berarti, ponan. Ha, karna agung, rajâ ghânjhârânna orèng sè selalu abânto dâ' orèng sè menegakaghi aghâmana Ghustè Allah dengan cara jihad apapun. Cara èlmo, èsebbhârraghi èlmo. Ha? La, oh, engko' ta' bisa morok, bânto orèng sè morok. Ko' ta' bisa bangun madrasah, bâdâ orèng bangun madrasah, bânto orèng sè bangun madrasah. Ha, karena tempat èlmo aghâma. Tanpa èlmo, aghâma pun ta' bhâkal mapan. Berarti dia termasuk membela aghâmana Ghustè Allah. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Nah, nomor dua, hadis nèka nerrangaghi tentang ghânjhârân rajâ kaangghuy orèng sè ngalunasè otangnga orèng sè dâlem kabâdâ'ân gharim. Sè terakhir, ghi panèka membebaskan budak mukatab, ya. Nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ kaulâ panjhennengngan dhâddhiyâghin orèng sè merdeka, hur daripada, merdeka daripada napso, merdeka daripada ghudhâna sètan, merdeka daripada naraka, èpasalamet dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. اللهم أعتقنا رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأهلنا وأولادنا وإخواننا في الدين من النار، وأظلنا وإياهم تحت ظل عرشك، تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك، وأجرنا وإياهم من أنواع العذاب، وأدخلنا وإياهم الجنة من غير سابقة عذاب ولا عتاب، برحمتك وفضلك يا وهاب. وصلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. باب الأدب، والله أعلم بالصواب. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد، آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي وقرابة لنا في ديننا، ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا، وارزق الكل حلالا دائما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل. إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر، ثم الجنة وزوجته الوالدة وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.